Burada hasta biri vardı. Ben... Selim Bey, kiracımdı. Ama vefat etti. Ben sürekli onun yanına gelen renkli saçlı bir bayanı arıyorum. Ha, kızı Duygu. Babasının vefatından sonra durmadı buralarda. Lütfen ne zaman kızımı... Her doğrunun bir gizemi vardır. O gizemi kaldırdığında hataların ortaya çıkar. Yıkar seni. Hiç ummadığın yanında. Yazarsın, çizersin. Anlatamazsın gerçekleri. Anlatması zor olur gerçekten hissettiklerini. Eline yüzüne bulaştırdığın hatan çıkmaz. Kendini kapatırsın duvarları, karanlık odaları. En yakın dostu bile istemezsin yanında. Saçın karışır sakalına. İç, içmediğin kadar devirirsin kadehleri. Eski anılara dalarsın. Yakarsın yüreğini. Aşk, sözleri kayıp bir kıtadır. Saçlarında savrulduğun sevgilinin, izlediğin söylediklerine tezat, ağlamaklı gözlerine teslim edersin kendini. Şişelerin dibini bulmak kâr etmez. Anılarına yakınıp ağlamaların kâr etmez. Ben insanları arabanın camına vuran yağmur damlalarına benzetiyorum. Bazen bir damla aşağı doğru kayarken başka bir damlaya karışıp güçlenerek daha hızlı ilerler. Ben de sana karıştım aşkım. İnsanlar acımasız, savurgan. Hiçbir şeyin sonu gelmeyecekmiş gibi davranıyorlar. Bir gün... Şoförün camı açabileceğini hiç düşünmüyorlar. Seni seviyorum. Yorgun düşen bedenine umutlarına sarılıp gözlerini hapsettiğin bir duyguyla sızarsın bir ceketin kenarına. Sabahı bekleyen saf bir güzellikle uyanırsın. Duvarlarını kapattığın dünyanda yazılan, çizilen aşk ile güneş doğar hiç ummadığın zamanda. Doğrulur, tökezlersin ve ayılırsın, uyanırsın rüyadan. Ölümsüz olmak seninle güzel. Ölümsüz olmak. Ölümsüz olmak isterdim. Seninle güzel. Tedavi olmayı bile reddederken mi?
Ben ölümden bahsetmedim ki. Ölümsüz olmaktan bahsettim. Şair ve seslendiren Yunus Özkan.